Prezidente Repúblika konsidera dezentendimentu entre bankada Fretilin no CNRT hanesan parte ida husi demokrasia. Iha plenária tersa semana ne'e, mosu dezentendimentu entre bankada Fretilin ho CNRT, bainhira deputadu Domingos Augusto Decker hatete, Fretilin uluk no agora la hanesan. Nune'e tuir Prezidente Repúblika José Ramos Horta, dezentendimentu ne'e hanesan parte ida husi demokrasia, hodi hato'o sira-nia opiniaun. Demokrasia nune'e duni. Horikalan ha'u haree be televizaun Inglaterra nian. Sira raut malu iha ne'ebá, aat loos. I prezidente parlamentu stress loos. Nia duni sai tan fali primeiru-ministru. Ne'e nunka akontese iha istória Inglaterra nian. Agora, kuantu mais iha Timor nian. I ne'e lae, husi sira kela malu ba. Remata tiha, sira sai, sira kaer liman fali. Ne'e maun la preokupa ida-ne'e. Dezentendimentu entre membru parlamentu iha plenária laran la'ós foin akontese, maibé sempre akontese to'o baku fila meza Prezidente Parlamentu Nasionál. Dilma Suzeti, Agostinho da Costa, GMN.